Yiwen ujunum akkenni qqaren-as Pernanti. Tṛebba-t-id yemma-s, win ara d-tṛebbi yemma-s, awa. Yiwen wass tebɣa ad s-yefk lehna neɣ amek, tenna-yas: "Ruḥ ar ssuq, awi-yi-d ulac." Iruḥ ar ssuq Pernanti am urgaz, isewweq ar Tizi Uzzu, ittxezzir anda ara d-yaf ulac, ulac. Inḍ-d akk ssuq. Taswiɛt iwweḍ ar kra n urbaɛ akken yufa-ten ad ttdicarjin akamyun. Bab ukamyun yeprisi. Inṭeq ar Pernanti, iwala-t ifassen-is tteɛluluqen, inna-yas: "Ad ɣ-d-tɛawneḍ neɣ?" Inna-yas Pernanti: "Oui, mais acu ara yi-d-tefkeḍ après?" Inna-yas winna: "Ulac." Inna-yas Pernanti: "Iba dɣa ça tombe bien." Ixemmel lekmam-is en avant. Dicarjin-d akamyun, armi d imi fuken, inna-yas Pernanti i winna: "Awi-d." Inna-yas winna: "Acu?" Inna-yas Pernanti: "Acu i yi-d-tenniḍ?" Inna-yas winna: "Tenniḍ-iyi-d acu ara yi-d-tefkeḍ après, nniɣ-ak ulac." Inna-yas Pernanti: "Tenniḍ-iyi-d ulac. Awi-t-id tura ihi." Mačči yeḥṣel winna, bab ukamyun-nni. Terwi, ḥeḍren inagan, zzin-asen-id ttferriǧen. Pernanti inna-yas: "Ayaw ad teẓrem, yebɣa ad yi-yečč." Bab ukamyun-nni inna-yas: "Allez, ruḥ ad tbexxreḍ." Lɣaci-nni i s-d-yezzin yeɛǧeb-iten lḥal. Qqaren-as i winna: "Ih, yesɛa lḥeqq. Ad tuɣaleḍ deg wawal, nitni bac ad nezhen." Nnan-as i Pernanti: "Ma yugi ad k-t-id-yefk, ruḥ ṭṭef-as lavuka. Aql-aɣ dagi ad ncehhed, ur ttagad." Dadda-k Pernanti irhen taferka bac ad ixelleṣ lavuka. Ɣef ulac. Wwḍen ar tribunal, bab ukamyun ad yaɣen ula d netta yeṭṭef lavuka, obligé. Wwḍen ar tribunal, a sidi, smermuɣen akk dinna s taɛrabt nnefṣ n wass, nutni sqaqayen ɣef ulac. Heureusement llan yergazen. À la fin, bab ukamyun-nni inna-yas i Pernanti: "Ẓer kan acu k-yeɣlin." Pernanti iwet akka, iwet akka, ulac. Inna-yas: "Ulac?" Inna-yas winna: "Atan ɣur-k ihi dinna, ddem-it, ddem-it tawiḍ-t." D wamek fran imir-nni, d wamek, ɣef ulac, agad Rebbi.